Rian terus lawan Kak Eva berat banget. Kak Eva kuat banget. Kan soalnya kita pas awalnya udah sama Bang Rian duluan kan, udah habis-habisan lawan Kak Eva. Jadi apa ya titik darah penghabisan dimaininnya berarti ya? Iya, benar. Ya seperti itulah teman-teman, makanya Timo kalau udah dapet yang keras, Timo gak mau yang keras lagi. Cyclops ulti nanti guys, nanti kita ulti. Emang ada Cyclops? Apa sih Cyclops gak jelas Pipit ini? Cyclops itu abang nggak tahu Mobile ML? Legend kan? Ya, Emang Pipit main Mobile Legend? main atuh aku Hyper Cyclops. Emang ada Hyper Cyclops? Suka ngawur. Ih demi Allah, nggak pernah lihat Hyper Cyclops. Ngawur si Cyclops di mana-mana juga mid lane. Tapi aku pakainya Hyper bang. GG mainnya katanya. Iya. Banyak yang udah menyaksikan. Aku top global bang. Aku 10.000 match. Cyclops? Iya. By one. Yang menang dapat apa? Anjay juga yang menang dapat apa, Cok? Kudu kulawannya bejong ya, macam bejong. Menang dapat apa nih? Weh, berarti Guys. beneran GG. Ini beneran GG, weh. Kalau ngomongnya gitu berarti beneran GG. 10.000 loh. Guys, ada yang lihat obat batuk aku nggak? Aduh. Baru ketemu obat batuknya guys, ya Allah, makasih. Apa ini? Apa? Bang Ilham, Mas Arif, ya Allah. Tuh baru ketemu obatnya guys, ya Allah. Aku minum obat dulu ya. Ada yang nemu obat ongkek aku ke teman-teman? Ada yang mau obat mual aku ke teman-teman? Ini bang minum makan dondong plus sama biji-bijinya tuh katanya sembuh. Bang Timo. Terima kasih Pak Isa. Oh ini obat mualku. Udah ketemu tahunya. Anjing. Iya tadi ada Pak Haji lewat. Meninggal kita ada Pak Haji. Ayo Allah. Encan utama ini berarti menang nana. Dia mama mau muntah mau gimana gak ngaruh. Ada yang bilang gift sendiri, kayak mana aku gift sendiri, ya Allah ya Tuhan, apakah tidak rugi? Rugi woi. Rugi. Aku dibilang gift sendiri nggak tuh? Rugi. Rugi yang bilang gift sendiri. Bodoh. Bodoh. Buat apa juga? Bener, harus makan 4 sehat 5 sempurna biar bisa berpikir dengan jernih ya guys. Nah terbaik. Oh iya. Batuknya juga aku sampai gitu sih. Ya Allah, ketularan Bang Timo-nya ya Allah, semoga cepat sembuh ya Timo ya. Amin Allahumma amin. Ini cara utama cara menang belum. Harus muntah dulu. Aku nggak mau sembuh sih. Kok gak mau sembuh? Amin. Aku nggak mau sembuh sih. Kuat Habis kali. Timo. Tapi Rian pernah menang lawan Teh Lena? Teh Lena lawan Teh Pipit? Belum ya? Rian can pernah loh. Dia Keren. dia sekali menang pas itu pakai itu ini yang curang-curang Yang ini doang kan? di hati itu pun minta disogok dulu. Terus abiasnya tuh gak ngerti kan? Iya Gak gak ngerti ngegipnya malah ngegip naga, ngegip itu. malah gift naga, gift alap-alap kan, bang gak masuk. Alhasil minta disogok dulu, alhasil terus dia batalin. Emang pinter ya. Teh Lena, wih kita. Iya. Emang dibatalin jadinya waktu itu? Iya, harus disogok dulu tapi biar dia yang batalin. Memang parah. Aduh. Dia pinter kali Syaripin. Gak kuat aku tuh. Gak mau, aku gak kuat. Ih, Aku pernah pertama kali sama Teh Pipit kan. Iya. Tiba-tiba ngegas penontonku tuh. Dap, udah tahu keras. Gak mau lagi mereka ngelawan. enggak, ini PK santai kok. Alhamdulillahirabbil alamin. Ayo. Subhanallah, sokron. Iya, Ini tuh aku- PK santainya segini. Iya, lagi ngobrol biasa aja, Bang Timo. Santai saja. PK santainya sakieu. PK santainya segini, Cuk. Woi, daftar pelayar, woi.
Tetep lah ya, Rey. Tapi Teh Pipit pernah gak lebih dari MM-an? Dam, poin di atas. Kemarin pas yang sama Kak Eva itu 1, berapa ya? 5 apa 6 gitu. Sama Bang Rian juga 1,4, 1, sekian. Makanya aku kayak ini PK apa? PK santai doang loh padahal. 1,8. Ya ini 1,8, woi. ya kayak gitulah, gak tahu aku lupa Bang. Ngeri terus sih itunya musuhnya. Pas 1,8, kakak 1, berapa gitu ya? 1,5. 5 karena udah habis duluan di Bang Rian, kita gas-gas terus ternyata ada yang nungguin di belakang, meninggal kita. Ninggalin kita hancur. Ini mah Timo mah bisa menang lawan Teh Pipit, cuman nunggu jaringannya jelek aja Teh Pipit. Bisa, pasti bisa ini. Waduh, cager tuh. Bang Timo, Bang Udin itu orang Bandung kah? Bandung dia, Bandung. Oh iya, Ya, lucu dia ya. ganteng banget, berkarisma gitu. Ya adik dilawan. Iya, aku udah nyaman. Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Wih, kasih tahu Udin, wih. Teh Pipit Udin. Kita semalam udah PK sampai last match loh Bang. Sampai tidur. Sampai sleep call malahan. Udin teh buka gitu hungkul, punya gitu doang sih Udin teh, wih. Sampai sleep callan malahan. 64 orang, weh. Ambil dulu lah, woi. Gak perlu dipikir ini keras atau enggak, yang penting lawan. Allah, aminkan. Amin. Doa baik diaminkan dong. Ya doa baik diaminkan lah. Iya. Hayang kawin katanya. Yang kawin tuh apa bahasa Sunda itu mah teh? Teh Pipit emang bener belum ngerti. Apanya? Bahasa Sunda sama sekali belum ngerti. Belum. Itulah kenapa aku pengen dekat dengan Audin biar aku bisa paham bahasa Sunda. Makasih banyak weh. Aku. Masya Allah. Terima kasih Audin. Ya Allah. Masya Allah. Terima kasih guys yang udah menerbangkan. Weh, itu populer. Weh, penonton. Cek. Teh Pipit populer peringkat berapa sekarang? Gak masuk peringkat kita, Bang. Gak mungkin enggak. Peringkat 32. Tuh 3. 32. 32 sama tamu 32. Gak mungkin 32. Sekali match TU. Kok di aku error ya? Di sini 32, Atimo. Mengerikan ya Allah, ya Rob, ya Allah, ya Rob, ya Allah, ya Rob. Tapi percayalah, suatu saat nanti Timo akan menjadi spender seperti itu. Suatu saat nanti penonton Timo yang live, Timo yang jagain. Dam. Semoga kita bukan lagi jadi host tapi jadi spender satu saat nanti. Amin. Itu cita-citaku teman-teman, doakan ya. Cita-citaku menjadi apa? Cita-citaku menjadi spender agar ku bisa menjaga kamu. Dam. Enak banget, weh. Serius, weh. Jadi spender tuh enak banget tinggal. Keren. Pas mencet enak, pas top up-nya nggak enak. Pas top up-nya mikir, bener. Dia pikir, aduh ini mana belum token listrik, beras habis. Apa solusinya? Bisa, loba. Iya teh, banyak orang Arab teh Pipit ya. Iya, papaku dari Arab sih, cuma dari Aceh kan. Sekarang udah pindah ke Aceh gitu loh. Subhanallah. Iya. Ini ada